Saat ini kasus COVID-19 naik lagi dan orang tua harus waspada. Apalagi anak memang rentan tertular virus, terutama yang sudah mulai sekolah tatap muka. Aturan sekolah tatap muka menyebut anak atau siswa yang sakit batuk pilek tidak boleh masuk sekolah. Hal itu diungkapkan oleh Sekretaris Direktorat Jenderal Kesehatan Masyarakat, Kementerian Kesehatan RI Siti Nadia Tarmizi. Kemenkes menganjurkan hal ini demi mencegah penyebaran COVID-19 di lingkungan sekolah. Diketahui, Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi, Menteri Agama, Menteri Kesehatan, dan Menteri Dalam Negeri menerbitkan keputusan bersama nomor 01 KB 2022, nomor 408 tahun 2022, nomor HK 0108 Menkes 1140 2022, nomor 420/1026 tahun 2022 tentang panduan penyelenggaraan pembelajaran di masa pandemi COVID-19. Dalam SKB tersebut, pemerintah telah mengatur sekolah tatap muka berdasarkan wilayah PPKM. Selain itu, pemerintah pusat dan pemerintah daerah sesuai dengan kewenangannya wajib melakukan pengawasan dan evaluasi secara berkala terhadap pelaksanaan pembelajaran dan melakukan surveillance epidemiologis.